Und damit einen wunderschönen guten Abend und herzlich willkommen zu einer neuen Ausgabe Doom Eternal. Mein Name ist DJ Tanzbär und ich muss kurz dem Cacodemon hier das Auge rausreißen. Wo ist der? Ja, war so klar, dass da noch einer kommt. Und ja, wir haben in der letzten Ausgabe, glaube ich, den Mars ein bisschen durchlöchert. Genau, wir haben den Mars durchlöchert und heit müssen wir, glaub ich, irgendwie schauen, dass wir in den Kern neikommen, in den Kern vom Mars. Und ich hab keinen Schuss mehr für Plasmaknarre, das ist ja schon mal nicht so geil. Oh Gott. Oh Gott. Das sind aber fette Sprengfässer. Was passiert, wenn ich draufschieß? Aha. Au! Au! Du sollst doch nicht mich in die Luft jagen, ihr dummen Sprengfasseldinger. Hui! I believe I can fly. Aua. Oh, da gibt's extra Leben. Ich hab's genau gesehen. Komm ich da so hin? Komm ich da hin? Ich probier's. Ich schaff's! Ja, ich hab's geschafft. Ah, ich bin King Gamer, Alter. Ich bin einfach unglaublich. Okay, jetzt muss ich schauen. Ich muss da runter, glaub ich, oder? Hallo! Ja. Hallo, halt statt. Halt statt! So, so, weg mit dir. Aua, geh weg, geh weg, geh weg. Komm. Ah, da gehst her. Mei, halt, halt statt! Jetzt fallt er einfach um. Jetzt fallt der einfach um. Obwohl ich doch noch so schön an Glory kommen wollt. Da gibt's eine Rüstung da hinten. Die brauchen wir jetzt. Ja gut. Aua! Du blödes Arschloch! Kegel-Dings, was auch immer du sein sollst. Geh mal da runter. Ui! Na, was kommt denn da? Ein Dicker! Bist du ein dicker Dicker oder ein normaler Dicker? Nein, ich glaub, dass es ein dicker Dicker ist. Und ich muss schauen, ich muss schauen. Du gehst her, du gehst her. Du gehst her, ich brauch Moon. Dicker Dicker, wo bist du? Da bist du. Jawohl. Hui! Aua! Und ich bin runtergefallen. Geiler Scheiß. Hey, dicker Dicker, bleib da. Du kriegst einen Blutschlag in die Fresse. Und ich schieß da Raketen in deine Eier. Wo kann ich da irgendwo aus? Ich muss da mal hinauf. Gibt's da irgendwo einen Heal? Ich hab nur noch 9 Gesundheit, Freunde. Das ist nicht viel. Scheiße, ich hab ein Problem. Oh, da drüben ist ein Medipack. Komm ich da so hin? Ich probier's jetzt einfach. Oh ja, Speicherpunkt, Speicherpunkt. Au, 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 Scheiße! Nein, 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 ich kann nimmer dashen, ich kann nimmer dashen! Ach, Scheiße, ich hab das Extraleben. Ach, jetzt hab ich mein Extraleben verballert, so ein Mist. Wo ist denn der dicke Dicke jetzt? Wo ist der dicke Dicke? Der hat keinen Bock mehr auf mich und ist abgehauen. Weil man dacht, na, der ist so schlecht. Der ist schon gestraft genug. Nein, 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 nein! Ah! Oh Gott. Jetzt? Komm ich da rüber? Ja. Da komm ich wieder zurück. Toll, ich will aber nicht wieder zurück. Ich will da hinauf. Jetzt. Gib mir. Gib's mir. Gib mir das Ding. Danke, lieber Geisterritter. So, da vorn Medipack, gut, jetzt brauch ich's auch nimmer. Ach, das stinkt einmal, dass ich jetzt. Oh, da unten gibt's einen BFG-Schuss. Da unten gibt's BFG-Schuss. Hui! Oh, die werden gleich wieder aktiviert. Da kann ich da runter, ja. Servus! Ich hab kein. Ah, ich hab wieder kein Ding. Blutschlag. So, Glory Kill, Glory Kill, Glory Kill. So. Granate! Nee, du! Mein Gott! Mein Gott, der sollt halt in diese Spinne da neischießen und nicht in den. Ah! Mein Gott, na. Ah, na ja, des kriegen mer schon. Des kriegen mer schon. Ich muss nur halt schauen, dass ich... Ja, scheiß aufs Schauen, scheiß aufs Planen. Ich renn da jetzt einfach Vollgas nei und schieß alles über den Haufen, das, wo ich eigentlich am besten kann. Ah, ich muss ja X drucken, gell? So, wo muss ich jetzt wieder anfangen? Das Medipack brauch ich. Oh, ich brauch. Wieso hab ich jetzt nur noch 75 Gesundheit? Der dicke Dicke is weg, der kommt wahrscheinlich auch nimmer. Gehen wir mal da runter. Jetzt sollt ich mir das Medipack doch schnell holen. Ich glaub, verkehrt war's net. Ah! Ja, das hab ich jetzt wieder super gemacht, ich Genie. Nein, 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 nein! Ach, Kruzifix. Hab ich den BFG-Schuss wenigstens? Nein, den hab ich auch net. Ah, jetzt kann ich mir die Scheiße wieder nochmal holen. So. Also, wir nehmen das Medipack mit. Wir holen uns den BFG-Schuss, den was da unten gibt. Ja, ich bin da weg. Oh Gott, was willst du jetzt? Oh, ich bin da mal runter, gell? Ich geh runter, wenn... Jetzt nehmen wir gleich die da. Machen gleich den. So. Drecksviech. Flieg runter, weg mit dir! Da, ihr kriegt Granate in die Fresse! So, jetzt. Oh. Und hab ich einen Hax weggeschossen. Und jetzt? Da. Oh, da gibt's wieder extra Leben. Da gibt's noch ein extra Leben für mich. Aber jetzt gehen wir erst einmal. Warte mal. Also da geht's weiter. Ich darf aber mir gerne das extra Leben noch schnell holen. Also, beziehungsweise, ich schau erst einmal, wo's da hingeht. Ob's da oben noch irgendwas gibt, außer ein paar Gegner. Oh Gott, du, geh weg, geh weg, geh weg, geh weg. Scheiße, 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 du gehst her, ich brauch dich. Aua, jetzt hör doch auf, du bist so, oh Gott, oh Gott, was hab ich mir nur gedacht? Warum hol ich mir nicht gleich das extra Leben? Scheiße, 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 das sind viele, viele, viele Dicke, viele dick, dumm und hässlich. Arschloch. Und wir halten fest, erst Extraleben, dann. Ja, kann ich doch nicht wissen, dass da wieder ein dicker Dicker daherkommt. Ausrüstung. Werfer sind Spezialwaffen, die ohne Munition auskommen und sich. Ja, das weiß ich schon. Okay, wir gehen zuerst da und schauen, dass wir das Extraleben kriegen. So. Wir springen Richtung Extraleben. Ich hab's nicht gekriegt! Kruzifix, geh her! Gib mir das Extraleben, du! Ja, ich fall, oh, ist mir jetzt wurscht. Ich will das Extraleben haben, ich glaub, ich spinn. So, jetzt komm ich da wahrscheinlich auf der anderen Seite rauf, oder? Ja. So, jetzt her. Huhn. Jawohl, 10 Schuss für die da. Weil die werd ich jetzt gleich brauchen. Und zwar für dich. Oh, Scheiße. Ja, jetzt, schee is gange. Oh Gott. Ja, das is jetzt net so. Un schun hab ich's Extraleben braucht. Ganz tolle Wurst. Kann ich ihn auseinander? Nein, ich brauch ihn gar net auseinandernehmen. Dann mache mer den. Aber es hat sich schun rentiert, dass ich mir das vorher geholt hab. So, da. Boom! Du schießt mit deiner eigenen Kanone. So, die mache mer den. Ein bissel Rüstung her. Gib mir mal ein bissel Rüstung. Aber da war doch noch irgendwo der Dicke Dicke, oder? War das? War da unten einer? Da is jetzt was explodiert. Das war aber net der Dicke Dicke. Ja gut, was is, was is auch net. Gibt's da noch was? Hui! Oh, da gibt's was! Ich seh's! Ich hab's genau gezeigt! Komm, komm, komm! Nein! Ah, Mist! Da gibt's da was. Okay, ich weiß net, kann man da irgendwie anders hin? Nee, wurscht. Ich probier's nochmal. Hui! Nein, in die andere Richtung. Da, na, wunderbar. Da gibt's nämlich eine Wächterbatterie. Hui! Hoppala! Wo muss ich denn jetzt hin? Oh, leveln. Ja, was leveln mer denn? Wenn mer jetzt Rüstung. Ja, das brauch ich net unbedingt. Gesundheit für Blut. Immun bin ich ja voll. Ja, scheiß, ich level Gesundheit nochmal. Weil Rüstung wahrscheinlich auch net verkehrt war, wenn ich das mal öfters leveln tät. Beim nächsten Mal. Und jetzt? Wieder rüber. Ich glaub schon, oder? Geht's da irgendwo weiter? Na, ich muss da rüber. Gesperrt. Geöffnet. Oh nein. Und ich bin wieder in der Hentai-Arena. Du hörst auf. Komm mal raus da. Was war denn das jetzt? Oh Gott, der. Komm, komm, komm. Oh! Als ob die Hentai-Arena net schun lange tät. Ja, was da? Oh, Blutschlag, Blutschlag, danke, Blutschlag. Du gehst her, mache mer den. So, weg mit dir. Nein, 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 nein! Mal kurz. Da oben is irgendwas Lilanes. Immer mal schauen und immer mal die da und ja, gut, bleiben wir mal bei der. Granate! So. Oder wir nehmen die da. Ja, für die, du kriegst die mal gleich in die Fresse. Mein Gott, jetzt! Mach doch den Haken, du Depp! Oh Gott, wenn halt der net so viel fressen tät! Oh, oh, oh. So, ihr kriegt jetzt mal sauber die da rein. Mei, du blöder Hentai, Tentakel, Dämon, Dings, was auch immer. Scheiße, der lebt noch! Mein Gott, na! Ich muss da, da war irgendwo ein Medipack, da war irgendwo ein Medipack. Mei, schick die halt ein bissel! Nein, geh weg, du scheiß Tentakelviech! Kruzifix! Auf ein Neues. Ja, mal schauen, dass wir die Tentakelviecher alle weghauen da. Du dicker Hurensohn, hau ab jetzt! Da, nochmal, da. Mein Gott, jetzt! Geht doch. Ich bleib jetzt einfach da hinten stehen. Leck mich am Arsch, ich baller dir einfach so lang über den Haufen. Da, jetzt gehst her. Zack, weg mit dir. Drecksviech, elendigs. Bin der Super Slayer, ihr habt keine Chance gegen mich. Zefix. Ja, hau ab mit deine widerlichen Tentakel, du oarädiges Mistscheißviech. Jetzt komm halt raus! Gut, da bleibst halt drin, is mir auch wurscht. Ja, da kommst jetzt natürlich wieder raus, gell? Schieß da dein widerliches. Ah! Kommt mir vor wie in einem Hentai-Porno. Also nicht, dass ich sowas schon mal gesehen hätte. Also, ich hab's gehört. So, nimm deinen hässlichen Späßel gleich mit, du Arsch. Wo muss ich denn überhaupt hin? Kann ich da rauf? Ja. Jetzt komm du nur raus. Komm halt raus jetzt! Na gut, dann bleibst halt. Oh, da is ja noch einer! Ja, ein bisschen Muni sparen. Ja, 162 Schuss, ein bisschen. Für ein paar langt's noch. Oh, da gibt's ein Ding. Ja, Kruzifix. Ich nehm mal wieder. Na, nicht die, die da, glaub ich. Ich glaub, da muss ich runter, oder? Hui! Komm ich dann irgendwie, bekomm ich. Na, is ja wurscht. Der Mythos vom Doomslayer, seiner Macht, seinem Willen, all das sind Lügen der Ungläubigen. Benutzen. Was ist jetzt das? Berechne die Flugbahn zum Mars. Ah, okay. Kalkuliere Schubvektor. Start in 3, 3, 2, 1. Der ist jetzt aber bei 2 gestartet. Eintrittsphase. Rechnen Sie mit Turbulenzen. Oh, jawohl. Da hat man jetzt kurz mal Die verlorene Stadt Atlantis. Es gab sie schon vor deiner Zeit mit den Wächtern. Das Slipgate bringt dich nach Sentinel Prime, wo sich der Priester versteckt. Wer? Also der Priester. Wächterbatterie haben wir gekriegt. Und wir müssen dann nach Sentinel Prime, was auch immer das sein soll. Ich geh jetzt einfach mal da lang, da gibt's ein Medipack. Das werden wir schon nicht grundlos. Oh! Wir werden so mit den Prätorianer-Anzugspunkte zugeschissen. Da gibt's Mun for me. Oh Gott. Oh, ich geh wieder. Ich geh wieder. Na, na, ich hab keinen Bock drauf. Na, servus, pfiat eich. Also, schön war's. Na, oh, ich fürchte, ich hab keine Wahl. Ja, dann. Oh, halt, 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 da ist noch ein böses Papier. Die verlorene Stadt Atlantis, Hebet. Hebet, Hebet. Ja gut, hilft nix, wir müssen da rein. Servus! Oh Gott, der Dicke, du kriegst doch gleich in die Fresse und gleich nochmal und, oh, er ist ja schon. Oh, ich kann schon finishen. Weg mit dir. Friss dein Pfirsichherz. Und ich hab gesehen, da unten gibt's ein extra Leben. Die Frage ist bloß, wie komm ich jetzt da rauf? Ich muss jetzt erstmal den und haut's doch jetzt ab, ihr Arschlochviecher! Ah, boah. Oh, das war jetzt knapp. Das war knapp. Das war knapp, meine Dudes. Wo muss ich hin? Wo muss ich hin? Ich brauch das Extra-Leben. Da oben ist ein Extra-Leben. Ich will das Extra-Leben haben. Nein. Ja, mit deinem Flammenwerfer! Da, ich hab auch einen Flammen. Oh Gott, nein, nicht da, nicht ein Dicker, Dicker. Da ist ein Dicker, Dicker. Oh, nein, nein, nein. Ich hab ein Problem, Freunde, ich hab ein Problem. Lauf, lauf, da gibt's Gesundheit, da gibt's Gesundheit. Wir nehmen Gesundheit, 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 Gesundheit. Gesundheit is gut, Gesundheit is gut. Und a Rüstung, Rüstung is aa gut. Da gibt's noch Gesundheit. Die nemme ma oder heb ich's ma noch auf? Ja, spawn halt neber mir, du Arschlochviech! Net glei explodieren, wenn ich en Glory Kill mache will. Zefix. Du kriegst einmal den da in die Fresse. Ja, der dicke Dicke is wieder da. Du kriegst einmal den da nei. So, da, bumm. Ja, die schmeckt da, ha? Du Zefix, haut's ab. Haut's ab. Ah, da gibt's Benzin. Gib mir Benzin. Scheiße, wo is das Extraleben? Da is das Extraleben. Wie kimm ich da nauf? Ich will zu dem. Oh, so vielleicht, so vielleicht. Kimm ich da nüber? Na, so kimm ich net nüber. Kruzifix. Oh, ich hab nimmer viel Gesundheit. Und der dicke Dicke is wieder unterwegs. Ah, da, da, da. Danke. Und gleich nochmal. Jawohl. Ah, der dicke Dicke, der kriegt gleich mal en Blutschlag in die Fresse. Und jetzt kriegt er den hinten noch. Ich glaub, da war jetzt zu weit weg. Ah, Gott. Komm, Medipack, nimm's mit. So, und die sau ich auseinander. Danke. Und dann nemme ma die da. Ey, wo willst du jetzt hin? Ach so, er will runnerspringe. Er will seinen komischen Wrestling-Move mache. And his name is John Cena! Ah, stirb halt endlich! Gib mir dei Gesundheit, jawohl, jawohl, ein bissel Gesundheit, besser als nix. Grütze. Es war so klar. Es war so klar. Es war so klar. Hätt mich jetzt gewundert, wenn ich das auf First Try gemacht hätt. Ja, das is schon machbar, das kriegen ma schon. Mein Gott, diese dicken Dicken immer, die sind so nervig. Also, Nummer 2. Try number 2. So, du gehst her. Ja, bitte. Mein Gott, jetzt! Da, friss dei Pfirsichherz, du. Oh, irgendwie is da aber nix. Ich hätt gemeint, ich hätt Gesundheit gelevelt, da merk ich aber net viel davon. Oh, Granate, Granate in eure hässlichen Hackfressen, ihr Mistviecher. Ja, der dicke Dicke, ich weiß schon. Ich weiß schon, dass du da bist, ich hab dich zur Kenntnis genommen. Und ich schieß da mit der Balliste nei. Balliste! Balliste! Scheiße! Einfach durchlaufen und alle über den Haufen ballern. Medipack! Wie viel Schuss hab ich noch? Acht, is jetzt net so viel. Voll. Ich hab wenig Muhun. Ja, das freut mich aber. Das freut mich aber. Der dicke Dicke. Oh, da gibt's. Gib mir deine Muhun, Alter. Gib mir deine Muhun. So, wo is der dicke Dicke? Der is da. Da mache ma mal den. Irgendwie lustig, dass Dämonen aus der Hölle brennen können. Ah, mein Gott, der dicke Hurensohn, Alter, der geht mir auf den Sack. Dicker, Dicker, net du, da, da, den kriegst net. Mein Gott, das gibt's doch net, wie viel frisst denn der? Ja, das Medipack, da hinten gibt's ein Medipack. Na endlich! Ah, ich schneid dir dei Kehle durch, du Drecksviech, du Angeschissens. Ich brauch mal, nimm mal die da. Aber ein paar Glory Kills mache. Ja, jetzt haben wir einen kleinen Dick, wie viel? Kann ich den auseinanderschneiden? Ja, weg mit dir! Oh, geh weg, geh weg, geh weg, geh weg. Ich hätt nach wie vor gern das Extraleben da drauf. Kann ich da irgendwie nauf? Da vielleicht so? Kann ich da nauf? Na, scheiße. Okay, scheiß mal auf die Gegner. Ich versuch jetzt wirklich mal das Extraleben da abzukriegen. Und das Benzin. Ich muss doch irgendwie an das Extraleben da kommen. Warte mal, ich geh mal da rüber. Dann da. Ah, das kann funktionieren. Es hat funktioniert. Wir haben ein Extraleben. Hau ab. Hau ab, du Arschloch. Ohne Witz, ich hau di zammen. Oh na. Es is so einer aa noch da. Na, kriegen wir schon. Jetzt hab ich extra Leben, jetzt bin ich selbstbewusst. Ich sollt mein Maul wieder zu weit aufreißen, sonst bin ich gleich wieder hin. Jetzt bin ich runnergefallen, eigentlich wollt ich hinauf. Aber is wurscht. Hab ich noch Granaten? Ja. Du kriegst die Granate in die Fresse. Mei, hör halt jetzt auf! Wo is denn der Spinnenmann oder die Spinnenviech? Is der? Da oben is er. Da oben ballert er umeinander, ich hab's genau gesehen. Wo is er denn jetzt wieder hin? Ja, da is er. Boom! Flutschlag to your face. Mein Gott, der lebt ja immer noch. Der muss doch jetzt aber irgendwann verrecken. Jetzt is er, glaub ich, hier. Mei, ich dät di gleich grad killen. Jetzt. Zack. Gut, nächster. Oh nein! Nicht der! Ach du Kacke! Okay, okay, der kriegt Balliste. Balliste für dich. Du kriegst Balliste in die Fresse. Oh Gott, nein, alles bloß nicht der. Ja, Geschosse im Anflug, is mir jetzt wurscht. Scheiße. Wir wenden die Hasenfußtaktik an. Meine Lieblingstaktik in solchen Spielen. Also, für den brauch ich was, für den brauch ich was Größeres. Ich brauch en Glory Kill. Zack. Wunderschön. Die Musik nach wie vor einfach nur geil. Ey, ich wollt das Ding da unten mitnehmen! Ich glaub, das is Plasma Moon und genau den brauch ich jetzt. Danke. Die zünd ich mal an. Rüstung is immer gut. Aua. Jetzt pass mal auf. Jetzt nehmen wir mal den da. Mein Gott, na! Scheiße! Ja, feuer halt owwe. Oh na. Oh na, ich bin schon wieder am Verrecken, Alter. Scheiße. Scheiße, ich brauch irgendeinen Glory Kill oder sowas. Oh Gott, wenn ich jetzt verreck, muss ich die ganze Scheiße nochmal von vorn machen. Da hab ich ja sowas von null Bock drauf. Ich brauch en Glory Kill. Ich brauch irgendeinen kleinen Gegner. Ich brauch en kleinen Gegner. Rennt da nicht irgendwo was Kleines umeinander? So ein bisschen Kleinvieh. Da vorn, da hab ich einen gesehen. Wo is er? Warum is denn der jetzt schon wieder irgendwo anders? Oh nein, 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 geh weg, geh weg, geh weg. Da gehst her, du gehst her, du gehst her. Ja, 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 nein! Scheiße! Ja gut, ein bisschen Gesundheit hat er fallen lassen. Geschosse im Anflug, Geschosse im Anflug. Ih. Ein bisschen Gesundheit hab ich gekriegt. Wo is denn der andere? Da, gib mir die Gesundheit. Du gehst da her. Mein Gott, nein, jetzt schon wieder runtergefallen. Mein Gott, nein! Jetzt is der wieder runtergefallen, der Mongo. Da liegt da nirgends mehr Gesundheit umeinander, gell? Scheißdreck! Halt, da gehst her, da gehst her. Jawohl. Oh, Gott sei Dank. Das Ding is halt, ich hab halt dem Typ noch überhaupt nix. Mein Gott, jetzt lasst euch halt Glory Kill! Jetzt, geht doch. Was is denn da schon wieder hinter mir? Mein Gott, ey. Ja, geh, ja, komm halt da her, du Arschloch. Warte mal. Okay, wir probieren was aus. Wo is er? Wo is er? Ich schieß jetzt mal direkt mit der BFG auf den. Ja, das hat jetzt Herz. Ah, doch, es hat ihm was da. Es hat ihm was da. Stirb! Endlich! Ah, jawohl. Alter, die BFG hat mir jetzt grad sowas vorm Arsch gerettet. Danke. Und da oben gibt's gleich wieder einen neuen Schuss. Danke, liebe BFG, du hast mir jetzt sowas von den Arsch gerettet. Nein, nicht die. Die da. Oder? Nein, ist wurscht. Jawohl, da gibt's gleich einen Schuss für die. Oh, Scheiße. Das Spiel will, dass ich jetzt gleich wieder verballer. Ja, ich hab dich verstanden, Spiel. Solang ich die Scheiße jetzt da nicht nochmal machen muss, ist mir das wurscht. Das Spiel will, dass ich den Schuss gleich wieder verballer. Ich will aber den Schuss jetzt nicht verballern. Kann ich da nicht einfach vorbei? Vielleicht passiert dasselbe wie letztes Mal, dass das Spiel einfach vergisst, die Gegner zum Triggern. Wir nehmen die da, ja gut, die BFG können wir jetzt einfach mal ausgerüstet lassen. Okay, nein, das Spiel vergisst es leider nicht. Gott, da fliegt alles in die Luft. Ja, ich wollt eigentlich nicht. Die Portalplattform bringt dich nach Sentinel Prime. Wohin? Dort versteckt sich der Höllenpriester Dearc Graff. Aha. Da müssen wir den Dearc Graff wohl beseitigen. Oh Gott, der wird garantiert wieder irgend so einen geilen Wächter haben. Ah, wir haben die Mission abgeschlossen. Ja, dann lass mal schauen. 4, 10, was weiß ich. Halt, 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 wie viele Waffenpunkte haben wir? Vier. So. Was haben wir alles gefunden? Oh, wir haben einen Haufen gefunden. Was sind eigentlich diese Himmelsschlüssel? Slayer. Ja, fortsetzen. Sentinel Prime. Verbindung wird hergestellt. Oh Mann. Willkommen zu Hause, großer Slayer. Sag's dem Priester. Oh, schaut gar nicht so schön aus da. Aber da wird's wahrscheinlich ziemlich schiere Gegner geben. Ich muss da hinten. Ach, das schaut ja aus wie die Fortress of Doom, weil diese komischen Statuen, die stehen da bei mir daheim auch rum. Oh, ein böses Blatt Papier. Ja. Das ist quasi jetzt die Fortress of Doom für alle Doomslayer oder so. Halt, da kann man was machen, aber ich schau mich erst einmal um. Geh mal ein bisschen im Kreis. You spin my head right round, right round. Dö, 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 dö. Benutzen. Komm, benutz mich. Oh. Oh, den Linken haben wir doch schon gekillt, oder? Im Tal, direkt vor der Burgmauer. Er war schwer verwundet und trug das hier. Gedärme, Eingeweide, Muss töten. Wart, was sagt das? Muss alle töten. Er besitzt noch Kampfeswillen. Trotz seiner Wunden. In die Arena mit ihm. Er wird bewertet wie alle anderen. Aha, anscheinend hat er jetzt gerade gesprochen. Warum spricht er jetzt nicht mehr? Weil es einfach badass ist, wahrscheinlich. Ich biete dir, o großer Mächtiger, den Frieden an. Redest du jetzt mit mir? Seit wann nennt die mich, o großer Mächtiger? Ja, ganz was Neues. Versuchen wir's jetzt mit Zuckerbrot statt Peitsche, wie man so schön sagt. Ja, was ist das? Was ist das? Da hat jemand. Oh, Thors Hammer! Da liegt Mjölnir. Da liegen die 10 Gebote auf dem Tisch. Da gibt's Schwerter. Ich darf gern so ein Schwert mitnehmen. Kann ich das? Nein. Was soll ich jetzt da tun? Ich geh jetzt einfach mal da. Ich hab keine Ahnung, wo ich hin muss. Ich geh jetzt mal da einfach lang. Das ist wurscht, oder? Ja, da ist wieder ein böses Blatt Papier. Oh, schön. Schöner Kamin. Ein bissel warmer. Vor allem jetzt, weil mir friert nämlich. Ich hab nämlich vergessen, die Heizung aufzudrehen, und da liegen lauter Schwerter und Äxte und ich kann nix davon mitnehmen. Gut, ich glaub, gegen die Dämonen, da gibt's ein Wettsteinchen. Der Ofen ist aus, im wahrsten Sinne. Was soll ich jetzt da tun? Was ist das? Was ist das? Ich glaub nicht, dass das normales Wasser ist. Das blubbert mir zu sehr. Mich wundert's, dass keine Gegner kommen. Aber ich sollt mein Maul halten, weil sonst. Ich weiß genau, was du zurücklassen musstest. Ich nicht. Kehre dorthin zurück. Beende diesen Kreuzzug. Du kannst sie nicht retten. Sie haben mich darum gebeten. Und so gebe ich es ihnen. Lässt du den Priester leben, werde ich dir zurückgeben, was Dämonen dir vor so langer Zeit nahmen. Was haben die mir genommen? Du musst nur umkehren. Und es wird wieder dein sein. All der Schmerz, der dich quält, wird enden. Ja, wenn du das sagst, dann kehren wir halt um, oder? Gehen wir wieder zurück. Ich weiß zwar nicht, was mir genau genommen worden ist, aber wenn ich's wieder krieg, dann gehen wir zurück, oder? Kehren wir um. Scheiß drauf. Kehren wir um. Tja, der Lift funktioniert nimmer, also mit dem Umkehren werd's wohl nix. Da kann man nauf. Da gibt's doch mit Sicherheit irgendwo was, ha? Das schaut doch so aus, als kannte man da irgendwie nauf. Da kann man irgendeinen Schalter drücken. Scheiße, oh. Drücken! Drücken rin, Dinger! Drücken rin! Geheimnis gefunden. Was ist jetzt da? Ah, da ist jetzt was aufgegangen. Oh! Ich will da rüber. Wieso hab ich das Gefühl, dass wir das jetzt dann brauchen werden? Ich bedauere die Menschen, wirklich. Nein, tust du nicht. Sie tragen ein schweres Schicksal. Doch ich muss eine Welt retten. Ohne ihre Seelen gibt es keine Höllenenergie. Kein Argent wird fließen können. Dies kann ich nicht zulassen. Du wirst Urdings Fortschritt nicht im Weg stehen. So wurde es schon immer gehandelt. Du hast kein Recht, uns unsere Chance auf Wohlstand zu verwehren. Oh, komm runter zu mir und dann zeig ich dir mal, wie viel Recht ich da hab. Das sind immer die Geilsten, die sagen: „Ach, es tut mir so leid, es tut mir so leid, dass ich es tun muss, aber ich mach's trotzdem.“ Ah, Automap. Ups. Darfst du bitte? Danke. Bei dieser brachialen Art von dem Typen wundert's mich fast, dass er die Automap so zärtlich anfasst und net einfach draufschlagt. Da gibt's Rüstung. Oh Gott, irgendwas kommt jetzt da, ich weiß genau. Irgendwas Ekelhaftes. Welche Waffen haben wir ausgerüstet? Nein, die PFG nehmen wir net. Ich nehm mal die da und die. Da wird jetzt gleich irgendwas. Noch ein Leben! Ich will das haben! Wie komm ich da hin? Wie komm ich da hin? Da gibt's noch ein extra Leben! Ich will da nüber. Ich brauch dieses extra Leben. Und en Prätorianer-Anzugspunkt gibt's da aa noch gleich. Ja, gib mir, Brudi, gib mir. Und das Extraleben bitte. Danke. Wow, wir haben zwo Extraleben, Alter. So viel haben wir noch nie gekriegt in so kurzer Zeit. Und das kann nichts Gutes bedeuten. Jetzt werden wir mal kurz schauen. Wir müssen doch jetzt en Haufen. Boah, da 13 Punkte, Alter. Jetzt müssen wir fast einmal ein bissel was leveln. Schauen wir doch mal. Schauen wir, was können wir bei der Splittergranate denn machen. Kürzere Abklingzeit nach dem Feuern. Nehmen wir. Die Granate bewirkt eine zweite, größere. Scheiße, nehmen wir. Wir haben so viel Punkte, wir müssen mal ein bissel was ausgeben. Was ist Grundlagen? Höheres Tempo beim Hochziehen? Nee, das brauch ich net. Dash füllt sich schneller wieder auf. Also ich hab jetzt noch net den Eindruck, da hab ich jetzt noch nie Glory Kills füllen Dash auf. Das ist aa net was. Erkundung. Ach, was interessiert mich die scheiß Erkundung? Umgebung, was haben wir da? Der Strahlenschutzanzug, kann man net irgendwie leveln, dass die Rüstung mehr aushält? Immun gegen Schaden durch Fassexplosionen. Das nehmen wir mal. Weil net, wenn einmal ein Fassel aus Versehen in die Luft fliegt. So, gut, jetzt schauen wir noch, was wir, jetzt hab ich 5 Punkte, schauen wir, was wir bei der Eisbombe noch leveln können. Schaden gegen einen eingefrorenen Dämon ist erhöht. Ja, scheiß, nehmen wir. So. Jetzt haben wir ordentlich gelevelt und wir haben 13 Waffenpunkte. Da können wir die Waffen auch noch gleich leveln, wenn wir schon dabei sind. Ja, die nehm ich jetzt nicht so oft her. Die Mikroraketen nehm ich ziemlich häufig her. Kills mit schweren Kanonen erhöhen. Mikroraketen-Nachladezeit. Was haben wir denn dann noch? Hoppala. Nein, jetzt. Was kann man denn bei der Plasma? Der Hitzestoß, den nehm ich ja auch relativ häufig her. Schussverzögerung nach dem Hitzeschuss um 25 % reduziert. Hitzeschuss wird um 25 % erhöht. Ich schau mal weiter. Was kann ich denn da machen? Da hab ich auch noch nix gelevelt. Abklingzeit, Zielerfassungsgeschwindigkeit um 50 % erhöht. Schauen wir mal da. Vielleicht sollt ich mal den Aeroblast da öfters hernehmen. Bewegungstempo im Aeroblast-Modus um 30 % erhöht, größere Aeroblast-Explosion, stärkere Explosion. Ich nehm mal die Aeroblast öfters her und schau mal, was die so is. Ich nehm das mal. Ich nehm das mal. Da bei der PFG können wir nix machen. Dann tät ich sagen, nehmen wir vielleicht noch, oder nehmen wir das bei der, oder nehmen wir, nein, nicht der Mikrowellenstrahl, den nehm ich nie her. Schnellfeuer, Schussverzögerung nach Hitzestoß um 25 %. Ich glaub, wir nehmen das noch. Weil den Hitzestoß brauch ich doch ziemlich häufig. Okay. Jetzt lass mal kurz, da wechsel ich jetzt mal den Waffenmod. Ich glaub, dass der besser ist. Okay, dann gehen wir mal weiter. Wir haben einen Speicherpunkt erreicht. Was ist denn das? Ist das der Typ, den wo wir da vorher gesehen haben? Das ist mir ja wurscht. Ich will jetzt jemanden in die Fresse ballern. Ich kann nicht dabei zusehen, wie du unsere Zukunft gefährdest. Ja, dann schick deine Viecher. Die Erde wird verzehrt. Die Energie wird weiterfließen. Entweder überlebt ihr Oder wir. Was denn da so? Oh, da ist noch ein böses Papier. Was haben wir denn da? Kann ich das lesen? Ja. Ja, ich weiß genau, ihr werdet jetzt gleich alle rauskommen. Weil so viel sind das gar nicht. Dicker, da ist ein normaler Dicker. Ihr werdet jetzt gleich alle rauskommen, ich weiß ganz genau. Schnellreise freigeschaltet, das heißt, die Quest ist bald rum. Und wir werden wieder viel zu viel mit Zeig zugeschissen. Wir werden viel zu viel mit Zeig zugeschissen, aber wir haben eigentlich alles voll. Oh Gott, oh Gott, oh Gott, oh Gott. Das kann ja heitig werden. Was ist das schon wieder? Reißen und zerfetzen. Du wirst dich an vorderster Front sicherlich gut machen, Fremder. Die Dämonen sind überall. Muss alle töten. Versorgt seine Wunden und bringt ihn zu mir. Ich möchte mehr über diese anderen erfahren. Ja, Euer Gnaden. Vergießt du heiliges Wächterblut auf diesem Boden, kannst du nicht zurückkehren. Jetzt schieß! Schieß einfach! Mein Gott, warum schießt denn der nicht einfach? Der macht doch sonst keine halben Sachen. Oh Gott, nein. Oh Gott, was ist denn das schon wieder? Oh Gott, na, ich hab's gewusst. Ich hab's gewusst. Gladiator. Wenn die Augen des Schildes grün aufblitzen, greift der Gladiator an. Triff ihn, wenn seine Augen grün sind, um ihn benommen zu machen und eine Bresche zu schlagen. Aha. Ja, dann treffen wir mal. Okay, mein lieber Herr Gladiator, darfst du mal bitte zuhauen? Ich hab's schon kapiert, zuerst fangt diese Schildl an zum Zwinkern und dann, genau, und jetzt boom. Gib mir dei Gesundheit, gib mir dei Gesundheit. Ich zünd die mal kurz an. Scheiße, scheiße, das war jetzt blöd. Au! Was war denn das jetzt? Du Wichser! Oh, oh, oh. Ich muss mal kurz Waffe wechseln. Du gehst her, ich muss mal kurz ein Glory Kill machen. Danke. Lieber Herr Gladiator, ich bin grad beschäftigt. Wenn Sie so freundlich wären, kurz zu warten. Oh! Ich weiß nicht, was das sein soll, aber keine Ahnung. Komm, jetzt. Boom! Drecksau! Alter, ich hab doch getroffen! Oder? Oh nein! Da, ihr könnt eine Granate haben. Granate in die Fresse! Komm, komm. Ich hab doch erwuschen! Ja, nimm die Gesundheit, nimm die Gesundheit. Du gehst her. Machen wir den. Oh Mist, das war zu blöd. Haha, ausgewichen. Du Drecksau. Jetzt komm, jetzt komm, mein Süßer. Ey, ich hab doch getroffen! Oh, Mist, so ist Spaß gescheit. Mein Gott, jetzt hört's halt auf! Gib mir dei Gesundheit. Ha, daneben! So. Jetzt wollen wir aber doch einmal haben, oder? Jawohl. Jetzt. Du sollst nicht das Schild töten, du sollst ihn töten. Guck da. Oh nein, Runde 2. Oh, Scheiße. Ohne sein Schild ist der Gladiator aggressiver und verfügt über eine große Vielfalt von Angriffen. Das klingt ja toll. Wenn der Gladiator einer seiner Morgensterne dreht, dann reflektiert er Angriffe zum Spieler, Entschuldigung. Wenn die Augen des Gladiators grün leuchten, dann steht er kurz vor einem Angriff. Toll, danke. Ich dät sagen, wir nehmen mal den da. Probieren da mal diesen Superschuss aus. Den haben wir jetzt gelevelt. Darfst du mal bitte aufhören, danke. Und gleich nochmal. Kann der da bitte irgendwo mal ein paar Demons spawnen? Ah! Ja, also, so geht's auch. Scheiße. Oh, ich hab jetzt auch extra Leben. Ich schieß dir dein hässliches Maul zusammen, du! Warte mal, ich brauch wieder eine fette Waffe und eine kleine. Für meine Glory Kills. So. Du kriegst jetzt wieder die fette Waffe in die Fresse. Scheiße. Zuschlag. Nicht den. Ist der mir jetzt ausgewichen, der Hurensohn, oder? Scheiße, ich hab nimmer viel Gesundheit. Ah, und schon das zweite Extraleben verballert. Ja, da kommt ja Freude auf. Mein Gott! Ich schieß jetzt einfach mit der auf den. Du gehst gleich einmal her. So. Okay, ich kann da nicht weg. Was ist das jetzt? Da liegt noch Gesundheit umeinander. Oh, ich bin gleich tot. Ich bin so tot. Oh, mei, halt, halt, start! Da, friss mei Balliste! Bitte sag jetzt nicht, dass ich wieder von vorne anfangen muss, Alter. Bitte sag jetzt nicht, dass ich wieder von vorne anfangen muss. Okay, zumindest nicht wieder von vorn. Verdammt, die Balliste macht dem aber auch nicht grad viel Schaden. Probieren wir mal, ja. Darfst du ihn mal anvisieren, danke. Wie schaut der aus? Ja. Kann mehr sein, aber Scheiße, du Drecksau! So, dann kriegt er. Oh, das gibt's doch nicht! Geh weg, du Arschloch! Da, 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 kleiner, kleiner, kleiner. Na, nicht gleich sterben! Scheiße, du Arschloch! Du Drecksviech, du Angeschissens! Also mit dem Schild war, als er nur Schild gehabt hat, war er wesentlich einfacher. Ich darf gern die nehmen. Mei, hör halt auf mit deiner komischen Umeinander-Wirblerei, du Drecksviech. Wär halt schön, wenn man die Angriffe. Mei, er frisst halt auch abartig. Wie wär's einmal mit der Granaten to your face? Oh ja, die gefällt ihm nicht. Oh, das macht auch. Die macht ganz schön Schaden. Da gibt's Rüstung zurück. Ich glaub, ich sollt die öfters hernehmen. Ja, komm, spawn deine Viecher, du Drecksau. Schau mal her, ich hab den da! Und jetzt gibt's einen Blutschlag! Oh, der Blutschlag war jetzt nicht so toll. Scheiße, daneben. Na, nicht das schon wieder. Oh Gott, oh Gott. Hör auf, du Drecksviech! Ja, genau, kill deinen eigenen. So, jetzt bin ich dran. Und ich schieß daneben. Mei, hör halt auf. Gott, die Rüstung ist echt für den Arsch. Du blöder Hurensohn, du blöder! Wächterrüstung. Ja, komm, nehmen wir die Wächterrüstung. Ich find das sehr nett vom Spiel, dass da, wenn du ein paar Mal verkackst, dass da die Wächterrüstung anbietet. Wir aktivieren die Wächterrüstung. BFG hab ich auch noch nicht probiert. Vielleicht bringt die BFG gegen den. Ich möcht die Schuss von der BFG nicht so verballern. Aber ich kann's mal probieren. Na. Oder soll ich's probieren? Ah, scheiße, ich hab zwei BFG-Schuss. Einmal können wir schon mal ausprobieren. Wow, brutal. Hauptsache, ich hab den schönen BFG-Schuss jetzt an dem verschwendet. Hey, du Drecksau! Oh, ich hab keinen Blutschlag. Nein, nicht die BFG. Ach, meine schöne BFG. Jetzt hab ich den schönen Schuss verschwendet. Mei, hör halt jetzt auf, du! Mei, jetzt reflektiert der wieder. Probieren wir's nochmal mit derer. Daneben. Halt statt, du Drecksviech! Alter, der macht so viel. Der frisst so viel. Ja, halt auf, du Arschloch! Mein Gott, ich hasse es! So, Blutschlag! Macht dem jetzt auch nicht sonderlich viel Schaden. Ah, hauen wir mal Granaten rein. Ja, die Granaten hat er jetzt voll gebracht. Oh Gott. Mein Gott, du nerviger Hurensohn. Hau ab jetzt. Ja, toll. Ja, ja, geh her, geh her, du Drecks. Ach na. Was hat er jetzt? Oh, friss die Raketen, du Drecksviech. Mein Gott, das stinkt immer jetzt, dass ich den BFG-Schuss an dem verballert hab. Jawohl, ich verpass dir einen Headshot und jetzt geh her, ich reiß dir dein. So, weg mit dir. Ich erschlag dich mit deinem, was auch immer das sein soll. Morgenstern. Drecksviech, angeschissen. Das ändert gar nichts. Die Erde, sie wird verzehrt, egal was mit mir passiert. Warum hast du das nicht gleich gemacht? Portal bereit. Sie sollten hier verschwinden. Warum? Also bitte, ich hab jetzt den Gladiator besiegt, da werd ich doch mit denen da fertig. Höllenpriester eliminiert. Einen Blutschlag haben wir verbessert. Glory Kills an schweren Dämonen laden nun sofort einen Blutschlag wieder auf. Aha. Scheiße, ich kann euch gar net sagen, wie mich das ärgert, dass ich jetzt die BFG-Schuss an dem verballert hab. 10, wow! Ach so, ja gut, das war der Bosskampf. 10.000 Punkte haben wir gekriegt, Stufe 24. Okay, zum Fortsetzen halten. Weil ich hätt ja Speichern und Beenden machen können, weil wir sind ja eigentlich durch. Also, was heißt durch? Die Stunde ist halt rum. Naja, ist wurscht. Jetzt gehen wir wahrscheinlich eh wieder in mein gemütliches Zuhause. Gehen wir noch ein bissel in der Fortress of Doom chillen. Schauen wir, ob wir noch was freischalten können. Oh. Die Khan Maykr hat unsere Systeme überladen. Vega hat keine Kontrolle über. Rennen da Dämonen? Hättest du unsere Auslese zugelassen, wäre die Menschheit, für die du kämpfst, noch am Leben. Jetzt werde ich das Icon of Sin zurückholen. Es wird die Erde verschlingen und deine Heimatwelt verwüsten. Das Leben auf deinem Planeten wird auf ewig ausgelöscht. Und dies wird eine weitere Welt sein, der du den Untergang gebracht hast. Warum rennen da jetzt? Nun als dein Gefängnis dienen. Ohne Macht kannst du unserer Mission nicht mehr schaden. Und wir können unser großartiges Werk vollenden. Wieso rennen da jetzt lauter Dämonen umeinander bei mir daheim? Ja, komm, zwei Granaten. Das Problem ist erledigt. Jetzt muss ich meine Wohnung wegen dir verwüsten. Was glaubst du, wer die Sauerei wieder wegräumen muss danach? Echt, hey. Raus, das ist Privateigentum! Das ist echt wahr, hey. Da! Überall Blutflecken! Zefix. Das bring ich nie wieder raus. Und jetzt? Jetzt muss ich die Energie wiederherstellen, oder? Was soll ich jetzt da? Gehen wir mal gradaus. Hing da net der Typ umeinander? Na, da ist er. Servus! Okay, wir müssen. Okay, er macht's selber. Sie wusste nicht, dass du den Schmelztiegel besitzt. Letztendlich wird die Energiequelle, die die Erde in Gefahr brachte, dir dabei helfen, sie zu retten. Die Mission auf Sentinel Prime war ein Erfolg. Dämonische Verzehrung der Erde wurde aufgehalten. Gegen einen Titan hilft nur die Schmelztiegelklinge eines Slayers. Begib dich zur Wächterstadt Taras Nabad, um deinen Schmelztiegel rechtzeitig zu bergen. Nur damit kann der Titan gestoppt werden. Portal ausgerichtet auf Taras Nabad. Attack on Titan. Kennt jemand den Anime? Das ist sehr gut. Ich bin eigentlich kein Anime-Fan, aber den schau ich gern. Update. Benutzen. Hier ist das Widerstandsnetzwerk. Wir senden live aus der arktischen Sicherheitszone. Der Slayer wurde auf Phobos gesichtet. Augenzeugen berichten, dass er in einem Kommandozentrum gesehen wurde, von wo aus er sich durch die sterblich Gehandicapten auf das Deck der BFG 10.000 kämpfte. Dies kann nicht bestätigt werden, aber viele glauben, dass der Slayer selbst den Mars zerstört hat bei dem Versuch, die Gehandicapten von einem weiteren Vorantreiben ihrer Position auf der Erde abzuhalten. Wir halten Sie auf dem Laufenden. Dies ist eine Sendung des ARC. Ja, aber ARC, ich weiß immer noch nicht, sind das jetzt die Guten oder die Bösen? Also ich blick in dieser Story, in Anführungsstrichen, nicht so ganz durch. Aber das ist wurscht, weil Doom legt, glaub ich, nicht sehr großen Augenmerk auf die Story, sondern darauf, dass man möglichst schnell möglichst viele Dämonen, ja, möglichst brutal ermordet. Gehn ma in mei Streaming-Büro. Zocke ma Doom, oder? Ja, gut. Die Stunde is rum. I dad sagen, das is a cooler PC. Kann ich den einschalten? Nein. Das Kabel flockt rum. Warum liegt da das Kabel rum? Naja. Genau, gut. Also, i dad sagen, für heit mache ma Feierabend. Zwischendurch war mal einer da, bei dem bedanke ich mich recht herzlich fürs Zuschauen. Und ja, morgen geht's dann wahrscheinlich wieder mit dem ersten Doom weiter. Ah, auf das hab ich irgendwie keinen Bock. Ich hab da irgendwie mehr Spaß wie beim ersten Doom. Schauen wir mal, was haben wir denn schon alles an Spielzeugen eingesammelt? Was ist denn das? Der, was? Carcass. Ja, den kennen wir. Der Q-Ball. Ja, den kennen wir ja. Ah, der Imp. Der Imp, ist das der Dicke? Ich weiß jetzt nicht. Lost Soul, ja. Mecha-Zombie. Ach, das sind die mit dem Flammenwerfer. Ja, die kennen wir. Prowler. Was ist denn ein Prowler? Haben wir den schon gehabt? Was ist das? Gibt der noch? Keine Ahnung. Ein Pinky hätt ich gern. Ah, schau her, das ist mein. Schaut doch ganz nice aus, oder? Okay, gut. Ja, also, wie gesagt, so weit, so gut. Ich mach jetzt Feierabend. Wie immer noch allen einen schönen Abend, eine gute Nacht. Wir sehen uns dann beim nächsten Mal mit Doom wieder. Auf Wiederschauen. Servus.